Oji na Kuzinha ku Maria Júlia ten onra di resebe Mileno, un pesoa genti di agrikultura ki dja nhos sabe ma N ta adora. Saúde. Bom, é? Obrigada. Obrigada ami, é un onra partisipa nes prujetu djuntu ku sinhora, dja N ten stadu ta sigi. Sempri N ta flaba, N ta speraba un dia nhas prudutus ta txigaba kel kuzinha. Klaru, adoru! I oji N kunvidau pamodi bu ten grandis prudutu i dja bu sabe ma mi N ta adora agrikultura. Tudu kenha ki ta pratika un kualker atividadi ki ta traze-m prudutus, ki ta traze-nu kumida, pa mi é spetakular. N ten grandi gratidon pa nhos. I pa bo, más inda, un jóven ka ta pratika agrikultura i traze-m bóbra spetakular. I tanbê N kre pergunta-u ago, fla-m di kel sopa ki bu kume. Odja, kel-li é midjór sopa ki N sa pode fla. Un sopa diferenti. Dja N kumeba sopa di bóbra, má nunka di kel manera li. Dipôs ku kel toki diferensiadu, kel jijibri ki tinha i i kel keju di téra, fika mésmu mésmu toki. Sabe? Gosta txeu. Kuzinha ku produtus di Kabu Verdi é un otu level. Maravilhozu. Muitu gostozu. Mileno, konta-nu li un bokadinhu sobri bu agrikultura ô bu atividadi na agrikultura. Prontu, ami agrikultura é un prátika ki N tive desdi sedu pamodi derivadu di nhas pais é agrikultores. Nton ten algun tenpu ki nu para des prátika derivadu alguns sima klima, poku txuba nton nu para. Ma prontu, ami ku tenpu N ben faze alguns formason i N ben odja ma memu ku falta di agua ma nu ta pode faze algun tipu di kultura. I sima bu fla tanbe, nu ten grandi kualidadi na nos produtu, tanbe nos klima ta djuda-nu txeu, i tanbe téknika ki nu prende ta djuda-nu rei di txeu pa midjora i aprimora kualidadi di produtus ki nu ta produzi na nha propriedadi. Bu inspira-m enorme kantu ki N sabe via redi sosial Ma ma bu ta pratika agrikultura i ma bu ta adora tanbe meiu anbienti, ma bu ta kuida di natureza, pamo N odjau pur izenplu djuda pesoas planta arvri na rua. Excelenti Emileno! Konta-nu ma mo ki ben kel ideia, kel vontadi, motivason pa bu faze kila? Bom, é parte di di agrikultura, prontu, ben di nhas pais, mas prontu, dentu kel-la ben kria un prujetu txoma Sidadi Verdi, derivadu nu ten poku spasu verdi i kel ki ten sta tradu. So ki ben ku el di un manera diferenti, pa pui en ves di arvi ornamental pa pui arvi di fruta, onde ten txeu pesoas na na rua ki sta na situason di risku, kel fruta pode sirvi-l tanbe ku tenpu, tanbe kes familia ki ten kel kel fruta ki ta kuida del, pode ser un meiu di troka tanbe i pa se konsumu tanbe. I mo ki pesoas ta resebe kel? Ah, por akazu, pesoas dja dja konsiensializa, pamodi nu ten un prugrama di un ta fla un projetu idukasional, ta txiga na pesoas, da pesoas formason. Mostra kal ki é nisisidadi di planta i kal ki é kuidadus. Txeu pesoas ten na kabésa ma planta é ta gasta txeu. Ka ta gasta txeu. Sta ba ten más noson ainda di kuzê ki sta pasa na mundu sobri alterasons klimátiku i odja nisisidadi mésmu di ten un planta. Nton, dja es kaba pa aseita es prujétu li. I oji mi é konxedu pa nha prujétu i N ta fika kontenti pamodi N ta odja valorizason i I rekonhisimentu di pesoas, pur izénplu, N ta kontra ku pesoas na rua oji ta fla-m mi meste planta ô ta manda-m mensaji na nha Facebook, nton N ta fika kontenti pa pamodi es rekonhisimentu. N kumesa ta sigi-u no fundu di dias pamodi kel festival di midju, pamodi ami é dodu na midju i kel festival É un kuza ki ben asi pa kabésa, Milena, modi ki bu tive kel ideia ô konseitu? Nunka N odja un diskursu di un primeru-ministru ô un kualker entidadi a nível nasional pa fla, oi, ta fala ku kriansa pa fla, oi, N ta kre pa nhos ser un bon agrikultor, un bon piskador. Ma sénpri nu ta fla un bon juiz, un bon adivogadu. Será ki tinda nu ka kumesa valoriza realmenti es profison nobu? I es atividadi é undi ki nu ta promove agrikultura i tanbe nhas produtus tanbe pa pesoas odja ma du faktu ma na Kabu Verdi nu ten agrikultoris ki tene kunhisimentu i ki sta produzi produtus di alta kualidadi. Mas abo tanbe bo é pulisia? Un ajenti di Pulisia Nasional tanbe. Bu ta trabadja na praia? Ta trabadja na praia. Bu gosta di ser pulisia? Pulísia é un kuza ki N kria ku el desdi mininu. Un é nha pai, nha pai é pulísia riformadu, nton el é un riferénsia pa mi. Tantu na pulísia komu agrikultura, nha pai é riferénsia pa mi na tudu kel dos. Nton sénpri N sigi-l, ma Nizé ta fla ku Bazafaria é úniku fidju ki el ten é mi. Ma N sigi-l na kel tudu dos kaminhu. Mas pa mi nhos é un sidadon konplétu. Imajina ser pulísia ki kuida tanbê di bu sidadon, proteje bu sidadon i dipôs traze kumida ô trabadja na un kanpu ki traze-m produtu pa mi kuzinha. Alén di proteje sidadon, bu ta proteje meiu anbienti. É, é verdadi. Bo bu ta proteje sidadon di tudu manera. É pulísia, é meiu anbienti, é traze árvore pa sidadi, ka? Uau! I modi ki jóven, pesoas la di bu zóna, mo ki es ta odja-u? Sin, na nha zóna ten txeu aseitason pa pesoas di bairru, tudu algen konxe-m, tudu algen ta duna pa kel mos di planta, tanbe pa kel mos pulísia. Nton, N ta konsigi sta avontadi dentu zóna, mésmu un zóna prublemátiku. Ma komu N ta sta sénpri djuntu ku kumunidadi na tenta midjora kondisons di nos sosiedadi, nton es ka ta odja-m komu kel ladu tipu amiasa. Es ta odja-m komu un ladu amigu. Nton nu ten txeu abertura i kel-la N ta fika kontenti pamodi mésmu déntu nha zóna N ta sta avontadi. Bu ta kridita na Kabu Verdi? N ta kridita. N ta kridita sin. Nu ten, enbóra ten txeu trabadju pa faze, ta falta txeu kuzas tanbê. So nos nu ka ta pode faze, ta falta txeu apoius, ma prontu. N ta kridita ma nu ten txeu jovens dinamiku i jovens ki kre faze kuzas mudansa, pa muda, enbora é ka fasil. N gostaba ki bu manda jovens sima bo un rekadu. Bom, mi kuza ki N ten pa fla jovens é, prontu, mesmu ki seja difisil, ka nu dizisti di kel ki nu kre, nu poi foku, ka nu dizanima pamodi uns i otus pesoas ka ta liga ô ka ta leba ku afinku kel ki nu ta kridita nel. Pesoas ki pode faze mudansas, ki pode djunta txeu, ki pode djuda txeu bes ka ta liga. Má mésmu asin, pa nu ka kansa, pa nu ser móda agu, nu konsigi kontorna tudu nos obstákulu, pamodi ku foku nu ta konsigi kontorna-l i nu seja sénpri firmi na kel ki nu krê. Muitu obrigada pa bu tivi li ku nos. Obrigadu ami ki ta fla nha pa ben. Pa ser konvidadu na un prugrama di kel-li, txeu konhisimentu, kumida sábi tanbê, bon riseita. Oji dja bu sprimenta mê. Dja sta bon di oja so na tilivizon, só algen ta oja, ta fla, ten ki ta bai la pa oja se verdadi. Acho ki pesoas ta ba fla ma é sábi mê. N ta konfirma, é sábi mê. I kel sopa ki bu kume é un sopa sen karni, sen pexi. Nen ka xinti falta di karni di pexi. Bu ka ta xinti. É kel sal di Kabu Verdi é ten puder di larga gostu, sintoma, kome N ta adora-l. E foi muitu bon sta li ku bo. N ta fla igualmenti. Kel-li foi Na Kuzinha ku Maria Júlia ku Mileno, nos agrikultor ki N ta adora! Si bu gosta di odja más vídiu di Na Kuzinha ku Maria Júlia, sima kel ki bu kaba di odja gósi li, favor, sigi. un di kes links li enbaxu.